Wahaisu aqulu madhabah wa minat tarikaini au turuki wahya ikhtilafu ashabi fi hikayatil madhabi ka'ani yahya ba'duhum fi mas'alati qolaini aw wajhaini liman taqaddama wa yaqta'u ba'duhum bi ahadihima thumma arraji'u alladhi ubira anhu bil madhab imma tarikul qata'i aw wafiqilaha min tarikil khilafi aw mukhalifilaha kama sayadhaharu fi masail wa il masail ilah. Dan sekira-kira aku kata al-madhab, maka dianya itu daripada dua tarik atau beberapa tarik. Jadi masuk nafaisul mustajadah dipenyatakan khilaf tarik, dipenyatakan madhab, itian bayan. Yang ke watin tu dan panjang-panjang merumpuk di musaneh ken al-madhab di Munawi. Yang berada laju ini ini terjadi khilaf dua tarik atau beberapa tarik. Cuma yang ken dengan tarik adalah ikhtilaf ashabi wujuh pada menghikayahkan madhab. Madhab adalah milik Imam Syafi'i sebagaimana seperti bahwa menghikayah oleh sebahagian ba'duhum pada masalah dua kaul atau masalah dua wajah lima takaddam wajah panih bagi barang yang telah terdahulu ya barang milik siman yang telah terdahulu ia nyaman man takaddam man yang awal ia nyaman bagi siman yang awal ya. Jadi kapan-kapan di Imam Nawawi ditanda dengan mazhab berarti di sana terdapat khilaf tarik, dua tarik atau beberapa tarik. Yang maksud dengan tarik adalah ikhtilaf para ashabi wujuh dalam menghikayahkan mazhab. Sebagai contoh di sebahagian ba'duhum hikayah pada masalah dua kaul atau dua wajah lima takaddam lebih hawai ba'urunya. Jadi ba'duhumnya ashabi wujuh dihikayahkan dua wajah yang lebih ba'awai ba'urunya. Makna lebih ba'awai ba'urunya paling awal murid Syafi'i pun pertama Muzani, Buaiti, Ar-Razi, Roti Anauto, 6 beli. Itu long, TKB khutbah lumpai mendung. Jadi orang di bawahnya lam, namanya ashabi wujuh silam. Ashabi wujuh. Yang pertama ashabi wujuh tingkatan urunyan mujtahid mutlak. Yang kedua yang mujtahid yang pertama bentuk yang sampai tu Imam Nawawi nya pun mujtahid. Jadi ibawahnya lam ashabi wujuh sid. Tapi akan mujtahidnya mujtahid tingkatan kedua kelih. Berarti yang dihikayah ada yang berpendapat di mujtahid yang pertama mana? Kan di ashabi wujuh yang pertama pun. Kita menghikayahkannya berbeda khilafiyah. Mazhab dan mengatakan di sebahagian ba'duhum dengan salah satu dua tarik atau dua wajah. Di sebahagian ba'duhum katakan dengan salah satunya. Kemudian bermula yang rajih itu alladhi yang ditakbirkan daripadanya alladhi dengan mazhab.
Kemudian bermula yang rajih yang ditakbirkan daripadanya yang rajih dengan mazhab itu ada kala tarik kata atau tarik yang muafik baginya tarik kata daripada tarik-tarik khilaf atau tarik yang mukhalif baginya tarik kata sebagaimana barang yang selagi zahir ianya barang pada masalah-masalah. Ya, ni lagi mudah. Kita kita riwayat Jalaluddin Mali, riwayat Imam Nawawi, Imam Syafi'i. Ya. Kemudian tentang mujtahidnya kita ya tingkatan ilmu fikih mujtahid mustakilnya sira mujtahid yang mampu membuat kaedah sendiri menjadi landasan fikih seperti para ilmu yang kuat. Kemudian mujtahid mutlak ghairu mustaqil. Dia mujtahid mutlak mustakil. Kita pinyo ghairu mustaqil. Yang urutan kedua, so yang ghairu mustaqil mujtahid mutlak yang ghairu mustaqil, dia mujtahid mutlak mustaqil. Makna mutlak mustaqil, seorang mujtahid yang mampu membuat kaedah sendiri yang menjadi landasan fikih seperti para imam empat mazhab. Urutan yang kedua tingkatan para ilmu mujtahid mutlak ghairu mustaqil, yaitu seorang yang pada dirinya terdapat syarat yang dimiliki oleh mujtahid mustaqil tetapi tidak mampu membuat kaedah sendiri, melainkan menempuh jalan salah seorang imam mazhab dalam ijtihad. Maka dia adalah mujtahid mutlak yang punya mustabid penghubung ya. Dia akan di samping dan mujtahid mutlak ghairu mustaqil, dia akan mujtahid mutlak muntasib dengan mazhab lain penghubung. Misal lagi contoh para kan hana independen mustaqilnya hana independen gero wah karangan kaidah gopco. Contoh murid-murid para imam sebelumnya seperti Abi Yusuf, Muhammad dan Za'far yang dari golongan Hanafiyah. Sedangkan Ibnu Al-Qasim, Asyihab dan Asad Ibnu Al-Furat yang daripada golongan Malikiyah. Sedangkan Al-Buwaiti dan Al-Muzani dua yang dari golongan Syafi'iyah. Abi Bakri Al-Adsaram dan Abi Bakri Al-Maruzi yang dari golongan Hambali. Kedua tingkatannya jamunya Hanadiru. Yang mengipegah rohan mampuli ini. Hana mampuli. Mujtahid mutlak mustaqil dan mujtahid mutlak ghairu mustaqil. Atau mujtahid mutlak muntasib penghubung Hanali jamunya. Nyan yang belah. Kemudian di bawahnya ashabi ujuh murid Syafi'i. Tapi hana setingkat dengan Muzani dan Al-Waiti. Yang kelima takadam. Jadi 5 takadamnya urang nyawa ya. Sedangkan urutan yang kira mujtahid muqayyad. Mujtahid muqayyad disebut juga mujtahid masalah-masalah tidak ada tidak ada nas padanya, hananas. Atau mujtahid takrij, tebik mentang. Hananas. Menyumpama daripada golongan benar mandum ashabi ujuh ni. Nyan para orangnya yang di bawah daripada Muzani Al-Buwaiti, Abi Ishaq, kemudian Ashi Shirazi, Anyan Al-Marudhi, Muhammad bin Jarir, Abi Nashar dan Ibnu Kuzaimah. Nyan orangnya daripada mazhab Syafi'i. Sedangkan Al-Qadhi Abi Ya'la, Al-Qadhi Abi Ali bin Abi Musa daripada mazhab Hambali. Yang orang yang mujtahid muqayyad.
Golongan yang keput mujtahid tarjih. Ya, okay. Imam Syafi'i, Imam Rafi'i dan Imam Nawawi yang golongan daripada Syafi'i. Rafi'i dan Nawawi yang golongan Syafi'i. Sedangkan yang put mujtahid fatwa yang golongan Imam Syafi'i, Muhammad Ramli dan Ibnu Hajar. Jadi Ibnu Hajar Ar-Ramli dan Ibnu Hajar golongan tingkat mujtahid yang kelima. Bermakna mujtahid fatwa. Makna mujtahid fatwa seorang yang hafal suatu mazhab, mengutipnya dan memahaminya berkaitan dengan masalah-masalah yang jelas dan muskil. Dan dia dapat membedakan pendapat yang kuat dan lemah. Tetapi dia lemah menguraikan dalil-dalilnya dan menjelaskan kias-kiasnya. Mereka seperti Ar-Ramli dan Ibnu Hajar dari golongan mazhab yang mujtahid fatwa. Seperti yang menunggu mujtahidnya tingkatan di ilmu fikahnya 5 buah. Yang pertama mujtahid mutlak mustaqil. Uraikan kaedah kedua ciptakan kaedah roh. Nanti lagi umpama kaedah batil semayang, batil yang membatalkan puasa batil semayang. Menggugat lagi besar. Kullu ma aftala soma aftala salat. Aftala salat. Tiap perkara yang membatalkan perkara akannya puasa, niscaya membatalkan yang tiap-tiap perkara akan sembahyang. Kaidah. Yang kaedah roh. Jadi kaedahnya tercipta dari Imam Nawawi, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dari kitanya yang pedomannya mazhabnya yang Imam Syafi'i yang cipta kaedah. Kan gelak-gelak ke tadi cakap. Kalau kena kolaborasi daripada hakiyah ijma ulama hadis dan yang kaedahnya, unsur kaedahnya memang kan hadis kaedahnya. Kan kitab kaedahnya. Kan kias, kan ijma. Tapi dalam nuansa kaedahnya kita mau ngadanya. Maka diciptanya sama kaedah. Jadi dalam kaedahnya ke hurunyan sedangkan mujtahid mutlak ghairu mustaqil setingkat dengan yang memahami, tapi untuk ciptakan kaedah hai. Kaedah gerau. Urangnya mampu untuk ulai ke dengan diri nak kaedah urangnya mampu ulai. Tanda je hana kaedah urangnya tidak dia. Yaitu seorang yang pada dirinya terdapat syarat yang dimiliki, syarat-syarat yang menjadi mutlak nah. Syarat lengkap padanya, apa yang ulainya apa dia antai. Saya mendu. Tapi hana mampu kepada kaedah gerau. Melainkan rulnya ialah salah satu bertempuh jalan salah seorang imam yang punya. Hati ijtihad dengan kaedah imam punya. Sehingga orangnya kepunan mujtahid mutlak muntasib. Mujtahid mutlak muntasib. Bahkan rubuh mutlak karena syarat untuk mujtahid mutlak nah bawahnya. Habis tu yang anak. Hana mampu ciptakan kaedah gerau. Alhamdulillah. Hana mampu untuk menciptakan kaedah gerau. Maka orangnya hana truk tingkat mujtahid mutlak yang muntasib. Yang mustaqil. Karena orangnya mujtahid mutlak ghairu mustaqil. Yang kedua yang duanya hanali dunianya. Hanali. Yang lainnya muftinya paling fatwa. Yang ke fatwanya mujtahid fatwa. Mufti pi hanakan dia mujtahid. Mintakan menimang rol tingkatan mujtahid tak hanya hanali lagi. Terakhir Ibnu Hajar dengan Ar-Ramli. Yang golongan Imam Syafi'i. Karena yang pertama mujtahid mutlak mustaqil. Kedua mujtahid mutlak ghairu mustaqil. Yang kedua yang mujtahid muqayyad. Kayak. Yang keempat mujtahid tarjih. Yang kata Rafi'i dengan Nawawi. Kata Rafi'i Nawawi yang ini dulu. Mujtahid muqayyad mentang asabi ujuh tu. Asabi ujuh. Termasuk Imam Haramain asabi ujuh. Tapi lebih kan dikatanya muqayyad Imam Haramain.
Hana tu tingkat mujtahid mutlak. Menye Imam Syafi'i yang na dua ro mujtahid mutlak gairu mustaqil ba Imam Syafi'i. Anu Imam Syafi'i kedua ro. Yang pertama Al-Buwaiti, yang kedua Al-Muzani. Al-Buwaiti dengan Al-Muzani. Nyan dua ro oleh nyan sama syarat lagi mujtahid mutlak. Na syarat badannya jadi mujtahid mutlak. Tapi hendaknya hana mampu untuk menciptakan kaedah kero. Maka kerenanya mujtahid mutlak gairu mustaqil. Nyan maka ikun te ino dengan surah ino liman takadam. Jadi dalam menghikayahkan di sebahagian dun pada masalah dua kaul atau masalah dua wajah, wajah yang so, sedangkan pengertian dari wajah ino adalah wajah asabiu uju karena tahu Syafi'i. Yang ke lima takadam man menyesabi-sabi kerodo ke? Ya kan sabi-sabi kerodo tunggu. Tingkatan umpama lima takadamnya ngan urang menghikayahkannya mazhabnya berbeda menghikayahkan dua wajah. Urang yang menghikayahkan dua wajah lima takadam, wajah lima takadam berbeda dengan mungkin lima takadamnya wajah lima takadamnya nyan ke para Al-Buwaiti Al-Muzani. Maka dan sebahagian mengkatakan di sebahagian ashabi ujuh dengan salah satu dua tariknya dengan mazhab berkatakan mengkatakan di sebahagian dengan salah satu ke mazhab, sebahagian mengkatakan dengan salah satu keduanya. Makna kata haname khilaf, katanya haname khilaf, haname khilaf. Jadi saboh pendapat menghikayahkan dua kaul ini terjadi atau dua wajah. Satu tarik, dalam satu tariknya menghikayahkan nyo tarik. Sebahagian ashabi wujud tariknya menghakiyahkan bak tariknya itu bit dua buah kaul dan tariknya nyo tarik menghikayahkan dua buah kaul atau dua wajah lima takadam. Sebahagian tariknya mengkatakan hana kita aboy ya nyo hanya pegah rajih hana pegah madhab ile madhab pak hidup nya pak yang hidup madhab inal yang rajih ya enggak sehingga kemudian bermula yang rajih yang ditakbirkan daripadanya kita ada podamen mengatakan alladzi umbira anhu bil madhab. Kemudian bermula yang rajih yang ditakbirkan daripadanya ba'duhum juga dengannya madhab itu ada kala tadi kata ada kala tadi katanya bukan madhab al madhab kata al bulan kata al madhab dulu nya pastinya kan madhabnya materi kata atau kemudian al pulang madhab dulu anak pula kata nyan tentu saja ada kala madhabnya ada kala hidup bak dari kata atau bak muafik tarik muafik baginya dari kata daripada tarik khilaf nyo kan tarik khilaf nyo tariknya kan khilaf dua ya mengayakan nyan ke madhab ada kala ino kemudian bak tarik yang fitnah dia khilaf bak tarik yang tadi khilafnya bak muafik kah? Muafik karena yang bulan-bulan menyonyo B. Sedangkan dari kata A no. Berarti mazhab hidup bak tadi khilaf yang muafik yang sesuai dengan tadi kata. Karena tadi kata A hukum dia. Yang dengan dua tag kata ni ba'duhum dengan salah sabah keduanya yang keduanya tu kaulen ataupun wajahin. Dan mengkata oleh madhum dengan salah satu keduanya. Yang keduanya dua tarik tu. Kedua tarik. Dia kan permasalahan tarik tu.
Lan dua boh tariknya ni bukan nak kata tahu kan. Nyo kata saboh menghikayah. Saboh itu khilaf. Tarik saboh tu menghikayahkan khilaf dua kaul atau dua wa. Jadi kan ingin takbir ibarat. Jadi yang keun tarik ikhtilaf sahabat. Ikhtilaf ashabi wujud kan sahabat ashabi wujud. Pat ikhtilaf pada menghikayahkan mazhab, apa itu mazhabnya? Lam menghikayahkan mazhabnya yang terjadi khilaf. Belum pun kebahagiaan ke bila ino mazhab. Oh bainan ino. Oh bainan ino. Menghikayahkan dalam menghikayahkan mazhab. Lagi contoh. Di sebahagian ba'du ashabi wujud menghikayahkan lam sabuh masalahnya yang hikayah dua buah kaul ini. Atau dua wajah lima takadam. Di sebahagian itu mengatakan salah satu dua tariknya. Ya. Berarti satu tarik menghikayahkan dua kaul atau dua wajah. Sabuh tarik itu mengatakan kan lagi lah. Ya. Yang mau. Kakak. Enak. Sabuh tarik mungkin mak tarik dua buah tarik le. Betul bekas saya tarik. Sabuh tarik menghikayahkan dua kaul atau dua khilaf, no kan? Tariknya kan? Nyo satu tarik hikayahkan dua kaul. Satu, dua. Nyo kaul. Nyo jalur tarik. Oh, nyo jalur akal. Be nanggap nyo tarik, katanya tarik nyo atai Imam Nawawi, atai Imam Syafi'i, atai Imam nyo tarik nyo jalan. Jalan tarik jalan. Waktu kepegang mazhab terjadi khilaf tarik jalan, dua tarik atau heboh jalan. Yang jalannya keun tariknya adalah istilah di ashabi wujud tentang menghikayahkan kaul, menghikayahkan mazhab, bab puduk mazhab. Sehingga contoh sebahagian makduhum sebagai ashabi wujud menghikayahkan dalam satu tariknya khilaf dua kaul. Dalam tariknya dan jalur tariknya hikayahkan dua kaul. Khilaf dua kaul. Sabuh kaul pegah A, sabuh kaul pegah B. Atau dua wajah lima takadam. Ashabi awal lo. Sabuh A, sabuh B. Dalam tariknya. Sedangkan ketentuan menyemazhabkan dua tarik. Sabuh tarik itu sebahagian mengatakan salah satu dua tarik. Kata lu kata. Ini dalam tariknya na A na B. Ya. Cuma 4 rajih tunggu. Rajih tunggu 4 yang hidup mazhab yang kena rajih. 4 yang hidup mazhab yang rajih. Berarti dukung yang mana mazhab hidup bateri kata kalau saya mandu menanya. Sama aglab di kebiasaan hidup bateri kata. Nah buat dia. Jadi mazhab kemudian bermula yang rajih yang ditakbirkan daripadanya ma'duhum dengan mazhab itu ada kalanya tarik kata menyegupugah ibarat lima duhum ba mazhab mungkin bak tarik katanya yang diibaratkan lima duhum mazhab dulu yang kena raja menyo ada kala muafik atau muafiki atau tarik yang muafik baginya tarik kata daripada muafiknya daripada tarik khilaf. Tariknya kena khilaf no. A dengan B. Berarti menang kepada mazhab bak tarik khilaf yang muafik dengan tarik kata bak kepada ino kepada mazhab. Bak A no. Kan bak A kata. Bukan bak A tarik kata. Bak A tarik khilaf. Karena tarik khilafnya kena A, B, C. Ino kebudu. Bahkan hanya dia kebudu. Itu kan kata ayu A kata A. Ino. Nyan ke. Inan ke timuh persalahan. Tunggu. Pakan di ashabi gucuk tarik khilaf. Hanya itu kata ayu. Karena beranggap lebih rajih khilafiyahnya. Ketimbang masalahnya yang hana khilafiyah. Mungkin terjadi hana khilafiyah. Tapi dia katakan walaupun gupuduk ino nyan berarti idang mazhab tarik khilaf yang muafik yang sesuai dengan tarik kata mesti tahu meno ada merubah menyelung umpamainan hana takwi pajuh langsung tabote na takwi baik dalam tawinya na dua
tak pajuh hana tak pajuh. Jadi tak pajuh hati long rasa long lebih condong ke di bab pendapat yang nak khilafiyah. Karena wajar terjadi khilafiyah yang mudah dah sadar tu. Ni orang tu kontan ju hana pajuh. Dah hana kata ayo. Kata ada ngendali di. Itu mana? Memangnya hana pajuh. Tapi cocok khilafiyah, cocok di sampingan apa junya, nak pendapat diiringi pendapat nak pajuh. Karena ikut wajar nak pajuh nak dalil di nak pajuh. Karena menung dalil. Berarti menan li mazhab li ashabi ujuh hanya condong kepada hana pajuh bab kata. Lebih condong kepada hana pajuh bab dari khilaf yang muafiq dengan tariqah. Kau cukup halu dah. Emang halu dong punya halu hananya. Mesti dia terfikir mana? Apa mana muafiq yang dari kata. Ini yang kamu ngak di kata aja. Lah kita kena pendapat dadung jumlah sah. Dadung kotan ju hanjut. Dadung nak pendapat. Mana? Hai mi tak nak pegah jut si, tak nak pegah hanjut si. Karena meno wati bak terpegah tadang terpegah hanjut. Karena meno nya wajar je. Cuma punya tak nak pegah je. Wajar je tapi meno wajar je si. Tapi lebih ke be je hanjut. Ya. Jadi tadi ngah tu pendapat dia udah. Cocok lagi je ni. Walau pegah nak khilaf ni. Ketimbang ini kau ngam je. Hanjut. Maka duduk tu madhab tarik khilaf yang muafiq dengan tarik kata. Dia kepa muafiq long kanya jelah. Kata aju karena jalur tarik ji hinan cukup. Lagak lebih ke dalil. Dari ji. Cocok hinan bak tarik khilaf hidup madhab muafiq tapi nah yang ada kala dengku mukhalif atau ada kala tarik yang berbeda baginya tarik kata sebagaimana barang yang selagi tahir yang barang pada masa Allah. Yang atau lagi akan kepada lagi. Atau hidup madhab bak tarik khilaf yang mukhalif yang berbeda dengan tarik kata. Tarik kata A. Dalam tarik khilaf Nabi. Gepuduk madhab bak B. Tarik khilaf. Berarti benar madhabnya hidup bak tarik khilaf tarik yang nak khilaf. Tarik yang nak khilaf. Yang sikap nak khilaf tarik kata. Tarik yang nak khilaf yang B ke penduk. Berarti B nya kan mukhalif bukan tarik kata. Apa kata A? Sebalik daripada surah Uno. Yang muafiq sesuai. Sudah mau tarik, sudah lele tarik. Tarik. Nya nanti kenyatakan nak begah menun contoh. Tadi kata sabuh tadi kata mengkatakan A. Sabuh tadi itu mengkatakan B. Apa dia tadi? Kedua. Sabuh tadi itu menghikayahkan A dengan B. Ada tadi ke? Kalau tadi ke? Nanti puat boh. Menghikayahkan angin B. Menghikayahkan angin B kan heboh tadi. Menan heboh tadi ni. Dia tak apa. Satu tarik mengatakan A. Satu tarik mengatakan B. Nah beda dua. Beda. Sabuh tarik itu menghikayahkan angin B. Untuk itu umpama mazhab bak tarik khilaf. Bak tarik khilaf. Kadang-kadang bak khilafnya dengku leboh tarik nyan. Mentarik menghikayahkan umpama angin bihai. Inti hidup bak tarik khilaf yang A hidup umpama. Madhab bak tarik khilafnya. Berarti betul gimana buah madhabnya? Nyan madhabnya hidup bak tarik khilaf yang muafiq dengan tarik kata yang pertama, yang mukhalif dengan tarik kata yang kedua. Oh. Hai tarik kata yang pertama A. Tarik kata yang kedua B. Jadi yang tidak berkah tarik khilafnya muafiq dengan tarik kata yang pertama, mukhalif dengan tarik kata yang kedua.
Intiknya dah berah mangat. Wate tak bertanggung durah. Antik pokok 2 buah mil 2 bak. Sebelum menyambut po lam surah naga pula ayah paidang mazhab mana pula. Dia tu. Kan dia tulis mazhab na. Dia tulis mazhab hana ke perah kata-kata ina. Nyan ke tak bertanggung. Bab tanggung. Untuk orang ke perah mazhab duduk you. Nyan tak bertanggung ni mazhab apa itu? Untuk dapat cari ni you. Tarik. Berarti 2 buah tariknya 2 buah jalan yang mana 2 buah jalannya itu dia Nak tarik khilaf, nak tarik kata. tadi kata. Hai khilaf pun khilaf 2 kaul. Atau khilafnya terjadi 2 wajah. Untuk mana sih nunggu? Yang nanti pun ke tariknya tarik khilaf yang 2 kaul pun tarik khilaf 2 wajah. Menghikayahkan pun yang kaul 2 kaul pun 2 wajah. Taknya memang watih kata yang katanya kaul bukan tu kaul kata nah dia berarti yang tarik khilafnya adalah menghikayahkan 2 kaul. Jadi 5 terkadang nak pegang mana biar nak bayang berpucuk dadanya. Nanti asabi ujungnya duku kiban 5 terkadang lebih ujung timur dia punya lagi Malay-Malaynya. Yang kan nanti kata-kata dah. Makna murid macam ikan bermakna agak berat macam ni. Urung yang cok dasar kaedah dia macam ni. Kadang-kadang murid ingat anak murid dengan macam ni. Yang murid macam ni kan Al-Muzani, Al-Buwaiti, Al-Muzani kan. Yang lain anak murid dengan macam ni dulu. Kadang-kadang mau pelutun kau meninggal macam ni baru murid tanya. Cuman dalam kaedah kerja kata pelajari fikah lainnya, kerja hukum fikah, diistimbatkan hukum fikah di atas dasar kaedah yang macam ni. Yang kata sampai ujung. Maka hai nunggu kita pun rumba bangai ke. Bahan bakunya. Wah katang. Baik tak ubah tu. Ini ke contoh ya apa? Tentang kata kedi. Menghikayahkan di sebahagian bantuhum hikayah mekilah pada dalam satu masalah akan 2 kaul. Mafhum kena. Kaul ini engkau akan 2 wajah di mata kata. Dan mengatakan oleh bantuhum dengan salah satunya dua tarik. Tarik berat dengan salah satu 2 tarik yang tak tarik utama atau dari tarik kedua ya dari mana. Gimana? Yang katakan dan mengatakan salah satu 2 kaul biji atau 2 warnanya biji. Yang tarik yang pertama tarik kata je. Tarik yang kedua tarik khilaf. Nyai teh. Karena mungkin tarik khilaf pertama 2 kenanya. Tarik khilaf tu tapi 2 buah mana tu? Muafiq dengan mukhalif. Cuma mazhabnya yang akan bermakna sekat tarik kata apa mazhab. Payah ida tu kan. Yang payah tulis tentang ni Munawawi yang kena hebat Munawawi. Kadang-kadang buat kepuan tu. Bisa jadi. Lupa itu ada. Oh, tarik hikayah pun 2 buah kaul. Ini yang kata le siro tu yang dalam 2 buah kaul. Tariknya. Tabah tarik menghikayahkan 2 kaul, baiklah. Atau 2 wajah. Sabah tarik tu mengatakan salah sabah 2-nya. Oh, yang kata gebah pun mana? Atau hana gua pun yang mengatakan. Betul hana bakarnya. Katakan itu sabah satu tarik mengatakan A. Sabah tarik itu menghikayahkan 2 kaul. Lan 2 kaul sabah kaul begah A, sabah kaul begah B. Atau 2 wajah sabah begah A, sabah begah B. Makna kata hana mekilah. Hana kilah. Kau paling muka kata lagi kan. Ya harum-harum. Harum. Anak kata-kata. Hana libi. Bak 2 buahnya tu. Apa? Bak khilafnya di tu biar ngambil. Mak tarik khilaf. Kan dapatkan tadi kata. Atakan menandakan.
Ya, cuman ini kan bukan menan main aja apa tunggu. Kan aja semuanya. Kemudian dia umpama dihikayahkan di sebuah bagian itu umpama masalahnya dua kaul atau dua wajah. Dan sebahagian katakan dengan salah satu duanya. Tadi sabote katakan dengan salah satu. Mana yang rajih pak? Yang rajih itu kupai itu madhab. Ada kala yang ditakbirkan madhab. Mungkin ada kala yang ditakbir madhab tadi kata yang rajih. Ada kala yang kepada madhab dari ikhilaf, yang dari ikhilaf yang muafiq yang dari kata. Ada tadi yang muafiq yang mukhalif yang dari kata. Yang pak kepada madhab tu. Pak yang kepada madhab ini yang rajih. Menang dulu lah. Sehingga madhab pak yang kepada ilmu nawawi. Yang kepada ilmu nawawi umpama dari kata akhirnya berarti yang rajihnya. Yang kepada madhabnya. Oh walai yang kepada dari khilaf mau yang muafiq yang dari kata. Bahkan hang rajih hadis dari kata ino yang rajih kepada ada kalau hukum A no DPA. Nyan ke hai tungku li Imam Nawawi wati ke kalan tariknya memang katakan menan tang han cocok munyo ni dalil tu pasti nanti mau khilaf ni tariknya lam temu khilafnya nabi ba memang raje harus cocok jalur tarikat dari khilafnya karena umpama mazhab terpuduknya go asah tarik khilaf yang muafiq yang tadi kata nabi. Karena katanya lima takadamnya liman hai kelima liman takadamnya yang ke putih buaiti muzani yang lain-lain urutan yang kedua kan dalam ya yang inang kecok menghikayakan itu lagi letaknya dengar-dengar je sampai anak singa hana jam meli ni ini dengar-dengar sampai ujung itu lagi bak umpama bak mujtahim kayatnya lagi lama mazhab Syafi'i lagi umpama Abi Ishaq yang menghikayahkan Muzaini Buaiti yang Abi Ishaq ke Buaiti Muzani yang lima takadam ya Abi Ishaq Asy Syirazi Al-Marudi Muhammad bin Jarir Abi Nashar dan Ibnu Khuzaimah daripada perdaulnya yang perdaulnya banding dengan yang menunggunya yang adalah di mata kadam tapi hurunyan adalah hanali tu ubudam mujtahid mutlak karena hansik syarat ni di mujtahid mutlak hansik syarat hurunyan di mujtahid mutlak tapi naknya hurunyan disebut juga mujtahid masalah-masalah yang tidak ada nasnya ananas hurunyan mujtahid permasalahannya yang kontrol atau mujtahid pendapat seperti Al-Kashaf Al-Tahawi Turki Al-Khawari. Tapi waktu kepegat yang perwari kitab ini Muhammad. Yang Imam Haramain yang pertama milik Syafi'i. Yang kedua Imla milik Syafi'i. Yang kelima Buaiti Syafi'i. Yang keempat Muhtasar Muzani. Jadi kita Imam Syafi'i hanali yang mudihunian kita pegangan. Kemudian dalam kitab umnian, dalam kitab Buaiti itu nihayah matlab. Nihayah matlabnya pengarang di langsung Imam Haramain. Yang kok trip nunggu antara nihayahnya. Jadi Imam Haramainnya beda dengan Syafi'i. Imam Haramain 200 sekian Hijriah. Waktu 80 sekian Hijriah. Kitab nang dume yang silsilah yang geografi Imam Haramain. Tinggal di antum baca li, habis mana dia baca. Kemudian Imam Syafi'i mentang 200 per Hijriah.
200 Hijriahnya hendaknya ngejak dari Baghdad Mesir Petun dekat. Petun ke karan jadi lain. Coba bayangkan. Kaya Imam Syafi'i dengan karena Imam Syafi'i orang Quraisy. Dua buah tingkat oleh orang Quraisy.